ក្រុមវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិដែលជាវិការលោកគ្រូទៅគឺទទួលការដាស់ប្រសិទ្ធីនិងបើកពិនិត្យជាមុនបាទដូចក្នុងវីដេអូនេះគឺព្រះអង្គឈើនិងព្រះអង្គខ្វាមសាងពីស្នែងក្របីឃ្លៀតកោបាត់កោនឹងមកដែលមានរឿងអីចិត្តតែជាខ្ញុំរហូតអញ្ចឹងក៏ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយចិត្តណាស់ហេក៏លើប្រយុទ្ធមិនជួយនិយាយទៅទាំងអស់ខ្ញុំមកពីលោកគ្រូមកឃើញថាថ្ងៃនេះលោកណៃជឿរងដល់មិនយល់មកតាមបានមិនថ្ងៃហ្នឹងគេ
channel YouTube Kuchasa Magic ទទួល មើល ជោគ ជតា រិស័យ តាម ទូរស័ព្ទ ដៃ បញ្ហា ប្តី ប្រពន្ធ គូ ស្រករ មិន ចុះ សម្រុង គ្នា បញ្ហា លួច កាក់ រក ស៊ី ចេះ តែ ខាត បង់ ឬ ធ្លាប់ លក់ ដូរ ដាច់ ប្រែ ជា បាត់ បង់ កន្លែង ការ ងារ មាន បញ្ហា មាន ការ ច្រណែន ឈ្នាន នេះ អមនុស្ស យា យី មាន ជំងឺ រ៉ាំ រ៉ៃ យល់ សប ឃើញ ផ្លែក ផ្លែក និង ជា វត្ថុ ស័ក្តិ សិទ្ធិ ក្នុង ជំនឿ ខ្មែរ ដាក់ ប្រសិទ្ធី ជូន លើក រិស័យ ជួយ ឲ្យ គេ ស្រឡាញ់ ចូល ចិត្ត ទទួល ឆ្លាក់ និង ស្រោប ចម្លាក់ គ្រប់ ប្រភេទ សូម អរគុណ chúng mình tiếp xúa bom ôn côn sợ tập học này ba ngày nít ngày tì động môi khai cả cả đài chín năm pi pòn nó phải bấy ba chấm ba điệp chom nhà chun từ hàng khai bồ sát cầm bông chín năm nằng khai cả đài hàng vị hiền xúa học quân bom ôn để miền ca còm tro nằng chia chia hay học quân bom ôn để tiếp sân tam YouTube channel để miền ca tam đan nằng còm tro ba chỉ rề rề xôm complete ជួយចុច subscribe channel ម្នាក់មួយផងដែរបាទអញ្ចឹងសូមធ្វើការរីវីយូនឹងបរិហារជូនដោយត្រួសត្រាសបាទបាទនេះចម្លាក់ប្រភេទឈើនេះគឺបាទរៀបចំជូនបងប្អូនយើងបន្តបានដាក់ប្រសិទ្ធីរួចរាល់ហើយបាទនឹងប្រភេទជាអង្កាមខ្សែដៃភ្លុកនេះបាទក៏មានម្ចាស់ជាវាទៅដែរថ្នាក់ 14 លីបាទធានាជូនភ្លុកសុទ្ធភ្លុកសិនណាបងប្អូនដែលជាវិការលោកគ្រូទៅគឺមិនចាំបាច់មានការភ័យបារម្ភទេ បាទនេះដុំភ្លុកសម្រាប់ឆ្លាក់បងប្អូនយើងដែលត្រូវការកំងឆ្លាក់អាចកំងបានបាទហើយនឹងក្រមួនបាទនេះក្រមួនសម្រាប់ស្នែនិយមស្នែទូទៅស្នែប្រុសស្រីស្នែអតិថិជនស្នែចវាយនីយបាទនេះយើងលៀបបន្តិចបន្តិចណាបាទគាត់យើងលឹកមកដាក់លើប្រព័ន្ធមាត់ចិញ្ចើមឬក៏បាទតិចមុខយើងទៅជួបនិយាយជាមួយការងារជាមួយនឹងក្រុមការងារក្តីជាមួយតកែក្តីអ្នករស់ស៊ីដីឡូអ្នករស់ស៊ី បាទដឹកនាំភ្ញៀវបាទរាល់អតិថិជនរស់អីត្រូវណាបាទនេះចម្លាក់ប្រភេទសាងពីចែដំរីបាទបាទចែពាក្យថាចែគឺយើងសម្គាល់ទៅលើសត្វដំរីណាហើយជាដំរីញីខ្នាយជ្រូកយើងអត់ហៅចែទេបាទយើងប្រើពាក្យថាខ្នាយណាបាទចំពោះបងប្អូនយើងប្រើពាក្យឲ្យបានត្រូវផងដែរបាទនេះឆ្លាក់ចេញពីចែដំរីបាទចែដំរីនេះចង់ចែពាក្យណាបាទមិនមែនចង់នឹងទេតែរូបរាងសាច់ចែគឺបែបហ្នឹង សាច់ស្អាតណាស់ចង់ចាយនេះបាទហើយចឹងបងប្អូនយើងជួយចុច like page ជួយចុច subscribe channel គ្រូផងហើយលោកគ្រូមានទទួលមើលជោគជតារិស័យផងដែរតាមរយៈទូរស័ព្ទដៃបាទក្នុងប្រទេសនៅក្រៅប្រទេសក្រៅប្រទេសតេតតងតាមTelegram ដើម្បីមើលបានត្រូវការថ្ងៃខែឆ្នាំកំណត់ពុតប្រកបបាទបំភ្លឺជូនបងប្អូនយើងនៅមានបញ្ហាបាទប្តីប្រពន្ធមិនចុះសម្រុងគ្នាចេះតែឧស្សាហ៍ឆ្លោះគ្នាឬក៏បាទមានអ្នកទី2ទី3ជ្រៀតជ្រែកចូលក្នុងឆាកជីវិត បាទឬក៏បញ្ហារលួយមិនសល់ធ្លាប់លក់ដូរដាច់រស់ស៊ីបានប្រែជាបិទបាំងជីវិតកលាប់ចាក់បាទរលួយលែងបានលួយមុនជីវិតមានបញ្ហាបាទមុខចំនួនរាំងស្ទះគេចង្កាក់លុយផងទាក៏មិនបានទាក៏មិនសងហើយអាចទៅពាក់លុយគេធានាគីមកបាទទាទៀតណាចឹងលោកគ្រូទទួលបំភ្លឺជូនផងដែរបាទហើយអ្នកដែលមានបញ្ហាសុខភាពឧស្សាហ៍ឈឺឧស្សាហ៍ថ្កាត់ឧស្សាហ៍យកសក់មិនល្អអមនុស្សយាយីបាទ មានណាជាវត្ថុសម្រាប់យកទៅថែរក្សាការពារខ្លួនដេញឧបទ្រពចង្រៃឲ្យមានលឹកនេះជ័យសេរីសួស្តីមកវិញបាទហើយលោកគ្រូទទួលកំណងឆ្លាក់ផងដែរចម្លាក់ភ្លុកបាទមានដុំភ្លុកបាទនេះដុំប្រទេសភ្លុកណាភ្លុកនេះដុំពួនទៀតណាបងប្អូនអាចកំណងឆ្លាក់បានលោកគ្រូអត់តន់ឆ្លាក់ទេបាទឆ្លាក់ហើយប៉ុន្តែអង្គតួអង្គផ្សេងនេះដុំដែលអត់តន់ឆ្លាក់បាទហើយនេះចុងភ្លុកបាទហើយនេះជាជៀនភ្លុកដែរបាទជាជៀនភ្លុកនេះបងប្អូនអាចយក
mà bà hay ní ở trong lạc lục bà mai thôi rồi này bà ní trong sân này ở cổ bầy khí liệt bà ní trong bạc này bà ní bóng phá ôn khơi nhá sân tạ đạc và sân thi chú nên môn phá nhà chú bóng phá ôn dương tạ tạm bà nạ khát nữa bà ní xài cò inox bà phá phê xài cò cắt hà
bà một nhà chú nó sẽ tập sát thi hơi ở hai anh ấy chậm lại ở lúc đa buồn cả già mình hai tập ông buồn tứ bà ra chân hạ bọt bột tập buồn ông bà ní tê kháng phụ mạnh sát sà buồn ông được ní trong bóng phô ôn dưới ai có món của bà chiêu vô tơ sạp sạp của bà nó gọi thật có món du hay tâm lấy bà tự tạm nông bà hay bà dân ní chiếu lươn thì bà ní sang phì trong sân này có bấy khí được ní mà tập đại xã là bóng phô ôn bà ông phát kênh này bà xâm đại nhớ rực bà đại phẩm bảy nhá bà đi lục mày bằng ổn đi khnà thấm á ôn nơi chỗ khnà cái chỗ khnà ở bàn bà hàng chun bằng ổn con sơ mà chạm lên là chú chích like page guru chú chích subscribe channel guru mình đã mồi phong này để ta xem na tam youtube channel bà pro guru miền channel youtube đa bằng ổn dương để ta xem na tam page ai spy đồ guru nó không youtube channel và time tiếp bàn bà vay chia sẻ ông lấy đức của chia sa magic bà chạm guru đã link lên lên nữa rồi bà đi cái chỗ khnà thấm nhá cứu lại trăm bền mà ở trên tụng cái thì là sụt bền tới on phò cồn sợ mà trong trăm bền thay ở lo to tới mình chặt kia mong mà hai này cho cồn khla có cứu trăm bền này mà cà pì thay ra xa bà thay ở cồn sợ mà rong chạm mà chặt mây mò chia cho tới cột thay ra xa hay đặt vào sập thì chu nói riêng rồi thằng ngày tạm mà đòn á bóng ôn để chiều tới cứ bàn để sửa để sống bằng bàn để kiếm cho mong cho mà ra bà hai ní ở chấm lại bà ông phải cái này bà sang bị lục mày bà này lục đó ní buồn đấy mà buồn cái này bà đầu ní buồn à bà này cái này khăm ai mình tin á bà xả đó là mồm khnà bắt tao giờ sao bẹt cứ em làm rồi này hai ní lục đây bằng bốn này ní khnà thôm là guru tập hành mình ní khnà trong chụp mặt tật cái này bằng bốn mười bát đại vậy cái nhé bà ní lục mày bộ phê bộ lục sọc là để cái hai lục mà một nó á bà sờm nó sờm Thomas à đó bà nít kiếm à nít lục làm gì bà ông phải cái này sờm prạ đầm tơ bông bà sờm bộ này lần mà đây là cái đằng mỏng sờm bộ sao đó chỉ từ tu ông mui mui để thay cú thắt tóc luôn ai cột thay sao đấy bà nít ông xây vẹn rồi xây vẹn sẽ đánh như chắc bà sang bị kiếm làm gì sờm prạ đầm tơ bông đi kia ô nhẹ sạch nhá bông bồn như ai chịu từ cột thay sao của tôi thầm mà đoan còn mong chạy của bạn này ở con trai bông bồn à chẳng bị chạy lòng với nhau bông bồn để trong mưa trụ gì ta để xây tre càng ngày khai cho nam cầm nạp bực bực về bị chạy nơi cả mưa mà muốn hay được rủ bộ trường lấy ở phù mình men mưa ở phim phim bàn thế mình men gì mà mặt bị mặt chọt thế tre cả bộ trường lấy hay mưa tới cứ đăng để giải tiêu hay cho bạn và phù dương tre do ngày khai mà cũng không điều mà nuôi dưỡng ngày khai cầm nạp sầm khán đấy nè bà mình bên dân vô tới chân nam tầm một mục tê bà chân nam vô tầm một mục chân mình được chân nam đôi khi nế vì sân nam đôi khi nế mà bà phục lô cái nế bà tệ tôn tên nâng chân nam khai ngay bà đây bà bốn cơ chế ở tập bốn loài đó khi nế tàu vinh tầm mò đa kết tế để dân rù nữ cơ chế ở tập bốn loài mà chàng đầy rù nữ đôi khi nế bà nế cứ bị sao bán bà bốn hơi rưu nế chồng bị sao bán tầm mà đồng ở con trang bà bốn đề mê kai con trô chứa chạy lực rù nà chun bô bà bốn con sơ tầng o đề mê kai cơm sơn lan thay ra sao và thổ xạ sơn na sôm ban nước ở đây sông nên chỉ vì xe công phu lên chỗ xa sôm sơn pram thưa nước ở đây là o bà hay ngày sơ chan châu phải lực ru na lực ru miền cả đảo và dân thì chấm ran ơi riêng lo sơn phong đại chun po bóng ổn con sơn ban nước ở đây sông ban chỉ nhận thưa ca mà trời đi xa ở đây một con lực cầm hồn ở đây sông ở ban chập lang thân nạ bồn xạ lôi cả tu nịt tí ban chỉ nhận lụ đô rô si sông ở lụ đô căn tận đại bồng nong bát na thưa mấy cha sông ở ban chập sầm rạch đôi bồng nong bát na phong đại ở con trai một ông nói chuyện kia nơi vị tổ cao sốc chấm ra ngày thì đập mùi cả đà điệp chậm chun bóng ổn ta mà đã khai bay xem xe kia từ hàng bù sắt ba nơi chấm lại chơi nằng bạc sài cò cả thả trà yến sài cò in động trà yến ba chấm lại chơi bay ông hay nằng sài cò bay kẹt mi ông ba hay hàng vị thì su khai cả đá ông cam phục nằm lấy khnạ đập buồn lý ba tân đi chun bỏ sốt bỏ xin bà hay nâng khai của bông chân năng cư cầm môn sân này nị dùng sân này pro sân này sân này sân này sân này sân này cho bà hình dị bà sân này tệ tích chôn sân này cả lành thuộc ca nghị cái chỗ chất ở quân chân bông ôn trong mươi chỗ chị ta để xây trong chiều và thổ một cô lộ thổ xã sức cha tệ tôn là cụ bán tam để dạ lệnh tu được sắp để mình cho tê lê gà rám xôn cao sập rằm bấy học sập rằm mối hà sập xôn mọi quân chụp nê đồ vi tổ cả bạn đi mà đòi cầm hồn về đạo bồn tham hay riệp trong việc chọn năng thọt việc cài cho bạch chun bộc ổn và chiêu chun bạch cọp tại đây từ một chất nhà chun cột bàn đá khẹt cồng xôm ọc cồn